of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you're sowing the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found, who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed. Hallelujah. Ia le tua le nei fo I tu la o le nei aso e whaatalo whatoi le pa ia mal mamanu stato tunu. Ia, fia lava se ta folo e mafuta maiai au ona le tua mo la tu wharitua o tina matama matua le ngati le lo lo stato tunu. I so o se pano le nei lalo langi o mafuta maiai. Ma ufo tato prokolami, ia mafuta mai fo I whaatalo whatu Kevin Ruiva le nei mori atu ia whaatalo whaia te oe. Ia pe awhai o na whatu a e maleifua mai fia lava se ta folo langi o na whatu a malama te tai au. Ia por na fo o le asauni fo I whainga malo longo le fiafi. Ia what malo o ti a te outou, ia o le uli nei ia mātou ni au kilani
ia faatalofa atu foʻi pe ona fua uma vaiaiga o lenei aso i tonaʻi lea ua e mapu i fuiluga malōloga foʻi e fālō ia le ona foʻi se itulou ia le ua mo le avanoa e te mafuta mai luga o le upu a le atua faatalofa atua iā te outou suafa manumalo iesu keriso luga o le tatou YouTube channel loo faapea ona mafuta mai foʻi nisi faatalofa atu iā te outou le suafa manumalo iesu keriso amen. Leo ua tuvai mai le tatou savaliga ma le tatou faigamalaga kerisiano e lenei tausaga i le masina fahiʻu talitonu foʻi ia o le vaitau lenei e faaigoa e nisi i le tele o mea tutupu i tausaga e faaigoa e nisi o le vaitau maseʻeseʻi ia toʻatele nisi e faapea ona faagalogalo ai lo latou faatuatuaga faagalogalo ai lo e faaolaina mai a le amataga o le tausaga seʻi ho o le masina lenei e faaigoaina isi o le vaitau maseʻeseʻe e galo ai lo latou faatuatuaga ia pe ave ese i foʻi lo latou talitonuga ia e faapea na tele ina seʻe atuaituai i tulaga o fiafiaga ia ma tulaga i faaono pou nei e aua neʻi galo iā te oe o le vaitau lenei ia ua avea o se vaitau ua faatāua foʻi pe faamanatu e le ʻaukerisiano ia le tāua o le fanau o le faamoemoe ola i le lalolagi lenei ia e ai nisi o le ʻausuʻusuʻu e nisi o talitonuga ia ma nisi foʻi o talitonuga latou tele talitonu le kerisimasi ia pe ai foʻi latou talitonuga faapea ia e lē o le vaitau lenei na fanau ai iesu ia ma nisi lava o tulaga na mafua ai le kerisiano le kerisimasi amen. Ia o le alava lou talitonuga ia ma le tulaga o iai ae aua neʻi galo iā te oe na fanau iesu i lou ola nei o le aso na e talia ai iesu o le aso pito i sili lanā ona tāua o le aso na fanau ai lou agaga ona o le faamoemoega lenā na sau ai iesu i le lalolagi lenei o Kevin la ia kerisimasi aso uma iā Kevin ia e kerisimasi aso uma iā taʻita le tāua o le mea na fanau ai iesu te faaigoaina o le faamoemoe ola o le lalolagi atoa lava the hope of all humanity le faamoemoe lea mafua ai ia o lea lau ai lenei aso ia po lenei foʻi masina o le faaiʻuga o le tausaga pe o lea ua fanau faataua ai le fanau o iesu ia e le ʻaukerisiano ma latou faamanatuina ai foʻi ali amatalia le tatou polokalame se ufai se tatalo amen le atua le matou tamā valaau atu iā oe lo matou atua i lauafio se e alofagia le matou tatalanoa tamā ia fesoasoani mai la auafio tatala matou lau fanau ae mise lau upu fetalai oe aʻoaʻi oe ma aʻoaʻo ma faatonu i lau fanau ae mise tamasi e faailoa lou afioga iā te i matou ma le mana o la auafio e ala i le faaolataga iā iesu keriso fetalai oe tamā faali me fou tamā mai lau afioga mo i matou lenei i tula faafoʻi le viiga ma faamanuia tamā i lau fanau le a faalogologo ona o le suafa o iesu keriso ua ole ma valaau atu ai amene ma amene haleluia e tele mafuaaga o le matalitonuga ae ou te fia toe papaʻi lava ma ou toe fia faamanatu o a uma lava mea tatou te faia po o a foʻi nisi o aʻoaʻoga po le a foʻi lou talitonuga o le tusipaia o vaega uma o tatou aʻoaʻoga ma tatou bible study pe tatou talanoa i le faatuatua pe tatou talanoa i le laulau faiva pe tatou talanoa i le mafaufau o a uma aʻoaʻoga nei o aʻoaʻoga faapipii ia i totonu o le tāua o le toto ma le tāua o le suafa o iesu ma le tāua o iesu o mataupu uma ia e pipii anaʻi iā iesu lo tatou alii ma lo tatou faaloa o iesu la o le auga o mea uma e oo fo le tusipaia o le tusipaia mai lava i kenese seʻi paia le faaliga e tasi a le mataupu lae talanoa ai o lae talanoa uma lava iā iesu i totonu o le au e peru ma latou aʻoaʻoga no latou vaevaeina ai a tusi o le tulafono a mose no latou vaevaeina o le tusi o le tulafono o tusi o le au perofeta faatasi i masalamo o vaevaega ia e tolu na vaevae ai aʻoaʻoga le au e peru le taimi na sau iesu e sau iesu lololagi o laua ia ia mo mea aʻoaʻoga ia
Amen. O ia loa wa umona vai ina ele au e tangata e Peru ia pa au Israelu fo i malato fi a filosofia. Wa lato vai ina ia fionga pa ia le tua po tusi o whenga tuai. I vai ngai tolu. Maenga mua tu la fono, tusi a Mose, fa atasi ima tusi la au perfeta, ia masalamo. Ia o lea lai wa vai ina. Ona sau leo Yesu fai mai. No o sau e fa atau nuu ia lea, o te rei sau e wha lea o ngā ina tū la fono, aina o sau e wha tau nuu tū la fono, o lo tū sia le aua, tū sia Mose, tū la fono, o perfeta, wha atasi i fo i masalamo. Feta lai ngai Yesu tono le mātaio. O ina la le tātou te iloai, o le na sau Yesu e wha tau nuu le tūsi na tū sia e wha tau ia te ia. A e fai tau ale tuspa ia e te le maua Yesu o lona winga e se la lau fai tau ngor tuspa ia. Yes. So o seisi lava na te fai tau ale tuspa ia I lona awala sa o e fai tau ai e na te maua Yesu. Amen. E umaifunga e te maua o Yesu o le aunga atoa le tusi e le umaifunga e meitar tu la fono. No, e umaifunga e mecha Yesu o ia o le ala upumoni maleola. Amen. E ese la le tāu o le tātou. Amen. Fa mai le, yone le lima, fitala inga le a Yesu, yone le lima fa mai. Esu e outou I tusi, a ua outou manatu tau te mawai le ola e whaavavau. O tusi fo ia o lo o moli mau ia te au. Amen. Fa mai fetala inga Yesu o tusi uma ia mai le kenese tau le tusi muli ale malaki le tusi muli o le whenga tuai. Mai tala Yesu o lai moli mau ya te ia. Fa mai la, mai tala Yesu le fa Yesu la vanga woko wosu e tusi fa apeto te mawai le ola. Tau te lolo fai tau o tusi pa ia e au ngoa mai Yesu I lo wolanga e matuama I maua. E te le maua. E te le olai. O le mea lena, to a tele tangata lātou te o e tuspa ia, ai lātou tele maua Yesu, misi ato le point. Amen. Ai whametala Yesu, e outou I tusi, a wā outou manatu tau te maua I le ola e whaavavau. O tusi fo ia, o lo o moli mau ia te au. Ai le mawhawhai outou ino mai ia te au, ia outou maua I le ola. Fato a e maua le ola ia Yesu. Amen. Lea le ola lea. O le ola lea. O le wha moenga atoa leo tangata uma. Amen. Le wha moenga atoa leo tangata uma. Ina ua pa ule urua I tangata. E tasi lava le ava noa. Ina ua fau e le atua le tangata. Mai a ave e le ava noa e ola I le ola e wha vau. I le teimina whai e le atua a tamu ma eva. Na ola e le ise meta o se oti. Ola e wha vau. E ola wha solo atoa. E ina ua pa ule tangata. Ma ua to I lalo. Na la ina maafua no o mai le oti. Amen. Mua no o mai le oti wha le anganga. Ai le mea na whaia e le atua I le amatanga lava. Fa mai le whetala inga le atua o le aso lava e te lua a ai e le la au. E te lua whioti ai. O le whetala inga le atua na whaia ya atamu ma eva le aso la vetilua ai le la au ilo ile le malanga tilo feo ti ai peitai ino wa ai atamu ma eva ile la au ilo ai le malanga ile feoti ele feoti la faalitino ai no oti faaleanga amen sa oti o la nganga ai le ioti la u ile tino le I le na oti muli ino ua fa asai le atua le la au no toe o iai na mafua la no oti le tino ono ua le mafaina toe ai le la au le ola amen ai ese le matango fio le mena fai e le atua ino ua oti loa le tangata fa le nganga sa te tau loa la ona oti fo ila i le tino straight away peitai na tango le atua fai le mea tau o le taulanga o ia o le atua na ia amataina le mea e ta o le taulanga. Amen. Na mua lava tape e le atua le manu. Amen. For mai no wana sala ata mu ma eva. Wo fai mo meo mai lau o le mati wo fiu fino la le lava. Amen. Ona saule o le atua. O tango le atua tape le manu e suia i le tangata. Tapela ia le atua le manu ai au mai le ofu o le manu po le pa o le manu amen
le pa o le manu, wa au mai wa fai ai wa ufi ai lo la le lava lava. Amen. Pe ona o fai atu, o tua o le whenga inga tuai, mai lava i tua o le whenga tuai o le whaalinga, e aunga uma ia Yesu. Tau te ilo o le tape ina e le atua o le manu, o le mea na whaia e le atua ia. E le iai se fiso soani a tamu ma eva i le whainga o le taulanga le na, o le taulanga le na whaia e le atua. Sa tango le atua ia tape le manu, o na au maila ia o le pa o le manu, ua wha ofu e le tangata. O le ata le na o Yesu ke riso, le na whai mai le tala tuspa ia o le maa moe na fasia, ai le i whaia le fuafuanga, tusia whaaringa. Na fasia la Yesu, ai le i whaia le lalolangi. Na iloa Yesu o ie maliu. Amen. Fo me le tala tuspa ia, na tango leo le atua wa tape le manu, wa au mai lea, le pa o le manu ua whai ai le ufi le lava lava o le tangata. Fa pena fo Yesu foi mai ua fa ofuina i tātou i lea miotonu. Amen. Foi mai ua o le mamoe na fasia, amen, o lana miotonu ua fa ofuina ai i tātou. Na faila o ina vali mai ai e le atua le ata o le fa moe nga ola o tangata uma. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Te mana o toi wha fo i tātou i le anganga o le nei fo i vai tau o tātou iai, le wha tāua o le wha nau po o le o mai o le wha moe ngā ola i le lalolangi. Amen. I tua tu sia whaalinga. Amen. I tua tu sia whaalinga e lima. O Ioane lea. Na wa aia Ioane le whaalinga i le langi. Ina watu ia Ioane. Whamele o tala a Ioane. No o ilo fo i le au tau matau o le ti e le no foali. O le tusi ua tusia i tutonu ma le tua. Wa wha mawina i wha mau wha ilonga i fitu. Amen. Hallelujah. Whamele o le tusi lea. O laia i le. Lai nofo le atua. I le no foali. A o laia i le tusi lai tusi ta ai lai lona lima. O lai wha mau wha ilonga ina e whai tau o le tusi e ta nielu sfulua. Foi upu e wha, I think. Ia whai upu e wha. O nai whai mai le tala le atua mantua ta nielu le na whai loa i e le atua mea fo i tau wha aringa. Ai no wo o atu ia ta nielu le tusi lea. Whai mai le tala le atua wha mau wha ilonga to e ta ai le tusi lea. Ma wha mau wha ilonga ina. Se ilonga e o mai le taimi a e o le tusi lea. Fato a wha iloa i le lumanai. O lea la, o le fato a whailoa, e le i whailoa ina ia tanielu le. Le winga o lea, o le unga o le lalolangi ma mea o le aiai le toa saa o le atua. E le i ma whai o na whailoa. Amen. A e whai tau fo le tusia tanielu, na tau ma whai le ti Apollo, e tau fia le o mai o le whaalinga lea. Amen. Le ton tanielu se fulu, nai tau ma whai ai ia tanielu e malama i le fina ngalo le atua. E le o se mea whai ngō fie le afoi, le tau ma whai sa ili e whai loa mai le fina ngalo le atua. Amen. O le ala wa iei tanielu i, fo mele le tala le tuspa ia, na o ilo fo ile au tau matau o ti e le no foali, o le tusi ua tusia i to tonu ma le tua, wa wha mawina e wha mau wha ilonga e fitu, o lai tā ai le tusi lea, a lai e mo meo siol, mo meo wha ilonga fo ie lai tā ai e wha ilonga fo ie e a foi, e wha mau ai. Fo mai la ia, na o ilo fo ile angelu ma losi, na tā la i atu ma le leo tele. O ai ea e tatau o na fofola e ia o le tusi, ma tatala o na wha mau wha ilonga. O le usau le angelu wala au i le langi, po o ai ea, e ma whai manatua o tau o le langi, o lai ai to e ina e lusur wha. O lai foifo. Amen. O lai ai ke rupi. O lai ai angelu. Amen. O lai ai umalava i le langi. I le taimi lea. A le sau le angelu lea, vala au solo, po o ai e mawhaina o na tatalaina, le wha mau whailonga, lai le lima o le atua. Amen. Fo mai la ia, ai le ai se tasi i le langi, lai tala noi ke rupi, o le toe ina, tangata umama angelu, lai le langi. Fo mai, ai le ai se tasi i le langi, po o le lalo langi, po o lalo le lalo langi, na te mawhaia o na whawholaina le tusi, pe wa ai i ai. No one is worthy
Le isi e mawhai na ia tatala ina le tusi lea. Le isi e anga vaa matala whea ngai e na te tatala ina le tusi lea. O le tusi lea, o le whaatau nuuina lea o le fina ngalo o le atua, pe whaailoa le fina ngalo o le atua, ma le whaatau nuuina o lona fina ngalo. Ona whato a mawhai lava ona whaatau nuuina le fina ngalo o le atua, pe a whai e whaailoa mua mua. Amen. E le mawhai ona whaatau nuuina, pe a le whaailoa ina. E tā uala le whaailoa mua mua o le fina ngalo o le atua, ina ia mawhai ona whaatau nuuina. O le tangata la na te tatala ina, pe na te mawhai ona whaailoa le fina ngalo o le atua. O le tangata fo ile na te whaatau nuuina. Amen. Pei tai, e iailo na mafuanga, e iailo na whaafitauli, i le teimi lea, i to tono le lalo langi le nei, e le ai ma se tangata, i le lalo langi, e mawhai ona e worthy e mawhai ona ia tatala ina. Le wha mau whailonga lea. Pe le ise se na te iloa ina. Lona winga, o le a le mawhai fo i lao na whaatau nuuina, le fina ngalo le atua, mawhai le whaolatanga mō tangata. Amen. So there's no one, even angels, le ima se isi. Amen. Whai mai la ia, ai le eise tasi le langi, po o le lalo langi, po o lalo le lalo langi, na te mawhaia ona fafola ina le tusi, peva ai i ai. Ona o tangi tele ai lea, ina ua le maua se tasi e tatau ai ona fafola ina. E ia mawhai tau le tusi, peva ai i ai ua kangisko inga o tani oi foi, o Ioani. O le va ai le whaalinga, o le whaamoe moenga lea, o le langi, ma le lalo langi, o le whaamoe moenga uma lea, o le whaatau nuina o le fina ngalo lea tua, leile a ao le o lo nofo i lea, il nofo ali. Amen. Ai, e ese le matongo fie o lea, o lae kangi aku. Lua kangi elu, o iai fo, ia Ioane, i le tā ua, ona o lea, o le mata upu le na whai lea tua ia tani elu ea, e toe whaamau, au e le eise sia, se ima ko a whailoa le lumanga i keimi o le unga. A o leo o mai le teimi, a le eise se whailoa ina. Amen, le eise se mawhai o na whailoa ina le fina ngalo le atua. Whai mai la ia, ona o tangi te le ailea, ina ua le maua se tasi e tatau ai, ona fafola ina. Amen. Ona o tangi te le ailea, whai upe whala utato iai, ina ua le maua se tasi e tatau ai, ona fafola ina e ia ma whai tau le tusi, peva ai i ai. Ona whai mai ailea ia te au o le tasi o le autoia ina. Au e te tangi, whauta, ua manu mā lole le ona o le itu a ingo yuta. O le a o tāvita, e fofola i le tusi matatala i ona wha mau whailonga. E fitu. Na o ilo foi, whauta, ua tū mai i le vāo le nofo a lii, ma me e ola e wha, e ona tua foi le autoe ina, o le tamai mā moe, e peisia ina fasia, e fitu ona nifo, ma ona mata e fitu. O anganga ia e to a fitu o le atua, ua awina atu i le lalolangi uma, ua alu atu ia, ma tō mai le tusi mai le a au tau matau o le ti e le nofo a lii. Ua tō mai e ia le tusi, ona whaapa u ai lea, o mea ola e wha, ma tō e ina e to a lua fulu ma le to a wha, i lumo le tamai mamoe. Ua tofu i la tau ma le kitara, ma le ipu auro, ua tumu i mea manongi e mu o talo sanga, ia le aupa ia. Ua la tau pe pese fo i le pese fo, ua whape atu, ua tātau lava oe ina ia e tango i le tusi. Ma tatala i ona wha mau whailonga, a wana whasia oe, ua e whaatau ina fo i mātou i lou lava toto, ma le atua mai tu a inga uma, manga ngana ese ese, manuu uma a toa mātunuu. Amen. Whaatau ina mai i le toto. Hallelujah. Hallelujah. Help me here, Lord. Whaisi lo loto le mata upu lea, o le whaatau mai le toto, o le pepese ai leua ua ala langa ai ke rupi,
ma angelu faatasi ma la amato ina lusu fa ma la to fa pe atu wa fa ma fa ilonga ina awa na fasia oe ua faata wina foi I matou I lou lava toto mole atua mai itu ainga mangangana ese manu atoa matunu haleluya ole upu fea ngainga le mafua mai ai le upu New Testament ma le Old Testament ia pole New Covenant and Old Covenant o le upu covenant I totonu o le tuspa ia le lautanga whaamatala atu lo na whaamatalanga whaaffaingofie ina ia loa le tā ua o le mata upu lea. O le upu covenant, so se taimi lava e tā ua I le upu whea ngainga po o le covenant I le whea ngainga tuai, o laitala noa I le toto, blood. O le whea ngainga tuai la, o laitala noa I le toto manu, whea ngainga I toto manu. O le whea ngainga fou, o laitala noa I le whea ngainga I le toto Yesu. Two covenants. O le whea ngainga tuwaila, so o se taimi lawa tā ua I le upu covenant I totonu o lea, o le whea ngainga tuwai, pe o le whea ngainga ai fo I Abrahamo, totonu o le, I totonu o le afo, o le Genesis 5 nana whaia I le atua lana whea ngainga I Abrahamo. O le whea ngainga le nā, le na whai mai le tāla le atua ia Abrahamo. Se utango e watu mo mura whaapuunga o le whainga o le. So o se taimi la vai whai ele mea ta o le whea ngainga I le toto. E mua ona e whesui ia I ngoa. Amen. E whesui ia I le lau tanga whaamtala atu songa. Ala tato o se taimi pe ala talata le a. E whesui ia I ngoa. E whesui ia I ofu. E avatu le fusi pau po le foi le fusi foi le o le ofu tau e avatu le ofu po le ofu atoa le ofu tangata avatu mana mea tau e avatu ya te oi pe a fai o le ulu fai ngainga ma le tangata e avatu umale mea lea fesu ya yo tai ngoa o le whainga na le whea ngainga ona fai leo le manu pe tapele manu, o le toto le manu, o le toto o I le afo, e whai ai, tu so le whea ngainga I le toto. Tu sa laia, o le whainga na so se upu lai tā ua I le upu whea ngainga I totonu, o le tuspa I le whea ngainga tuai. O lai tala noa I le whea ngainga, le te whaalonga whaingo ina, le te wha upu ina, le tuspa I e mai, o na whai leo le sauninga o le whea ngainga. The service o le sauninga la le whengainga e whaapenalo na whaatinonga I will give you all the scriptures I la stofi ona le wha umar tātou mta upu le wha solo teimine I la solua a mata I lor tātou mta upu le la stofi ona ua watu umrola I o scriptures a le u wha apu I nā tunga o le whainga o le whengainga e umona a watu le o lo ofu a watu ia te oe fesu ia I o tā ingoa ona tapela I o le manu au mai le toto o inala o le sau ninga le nao le covenant e wha mau wha ilonga I nai se whengainga I le teimi le nei, ia tātou fu le tātou whiola le o langa le nei, a whai le whea ngainga, e a watu le whasi pepa, ono tātou saini lea. Kako ke saini whasi pepa o le a contract, ia po le whea ngainga lea ua mālilia I ai. I to tonu la, I to tonu le tuspa ia, I le mālilia ngā lea tua mare tangata, o le toto, o le whea ngainga le naea, whai ele mālilia ngā lea tua mare tangata. O le toto, e pei e wha mau wha ilonga I nai, ona fesu ia I leo ingoa. Amen. Ona avatu la I o lea. O mea umalava o le winga o le upu avatu le ofu avatu le meo le fusi pau avatu malea. Ma le ofu tala loa o lona winga o le upu le whengainga ua lua agree whaatasi. O mea o le winga la o le agreement lea. Tusa o mea umalava e whaatau ia te au e oula e ona le tangata lea e pulei fo le tangata lea o mea uma fo le tangata lea o hau lea. Amen. Tu so mea uma tau wau ua avatu ma oe o mea uma tau oe wa au mai ma hau o le whea ngaingala le na whai e lea tua ma Abrahamo. Amen.
O le whengainga, mea le nana lai, o na sui e le atua, le ngō Abrahamo. Wa au mai i le upu e peru o le ngō Yahweh, wa au mai e le atua le H, ave tu ututono le noa Abraham. Wa sui ai le ngō Abrahamo. Aisea, o no le whainga o le whengainga, e sui ai le ngōa. Abraham, mai foi le a foi, o le ngō o le H, ave sui le no Sarah. Le Sarai. Sui a Sarah. Ia, tu sa lau tu ele H. Ai fa pena fu la, foi mai fu la ia. Wa fa ingoina ai foi le atua o Abrahamo. Si, lau tu o foi le atua ton ono le fainga le na o le whengainga. O le toto la o le manu e fa mautu ai. Ia pei i tu or tu spa ia vai taulea e pei o se vaenga le wa masani fo i tu manga fa pau bacon e a foi la to te faia mo meo a foi mo meo o ata pe fo i manu e ma fai fo i toto la to te fai fo la to taulanga yo la to atua o le atua la e ei lava manu wa fa ma ina e le atua na fai taulanga ya te ia le na fai tono le Genesis 5 e ala na no ta ua le vaenga lea ono le ta ua o le whengainga o le toto. Amen. E iai la le whengainga la uwa tua tu te iloa le tala la utango e vatu le tala. Let's go there. Amen. A tonu o tau iloa tangata ino ia Jonatana. Nathan. Amen. O Nathan. O Jonatana. I tonu le mua Samuel. O ile la watua pe no fai atu. I tua le whengenga tuai e tau le whengenga fau. E tala noa uma ya Yesu. Amen. E sea tala noa nisi ya Jonatana. Malona sao i to tonu o le tala lelei. Te whai atu tala na. Sea ta ue nisi Jonatana. Malona ata po ole ata lai ta ua pe whaatatau ya te ia. Ma le tala lelei. Ai ole te lei o le atala e tā ua, i ona atana i tonu le tala ma tā vita. Te leo teimi, tātou tala noia tā vita. Ala tātou ua e ai le tā ua, o le whengainga lena whai i ona atana ma tā vita. E i le whengainga Abrahamo, le fo i sa whai fo la whengainga ma, e fo le whengainga i fo Jakopo, ma la pana. Lena fo insa fai fo whenga mai mo meo maa fatu ma mele nei. A ta ua lo le whenga o la fo ita pe i manu. Fa o ngā le toto e whai ma whai longa. Amen. O le whenga la le la tato wo i ina ua ta ua fo i le upu whenga i to tonu le tusi lea. Le la tato wo i ai. O la fo i ea. O le whenga ta vita. O la fo ina ta pe i le manu. E whai ma toto. Sa whai fo i le la ua agreements. I to tonu le tusi lea mua Samuel. Amen. Mua Samuel wana mta upo sifuma lvalu. Foi mai, ua uma atu ana upu ya Saulo, ona papi mai lea o le loto Jonatana i le loto o Tavita. Ua alofa Jonatana ya te ia, pei ona alofa o ia ya te ia lava. Ua ave Saulo ya te ia le aso, ua ia le mawhai lava ina ia toe whai i le ainga o Jonatana, i le ainga o lona tamaa. Ua osi e Jonatana le whengainga ma tā vita. A wā ua alofa ia te ia, pei ona alofa o ia ia te ia lava. O le whengainga lea a Jonatana ma tā vita. Lena osi. Pei ono whaeto se teimi lava tā ua le upu whengainga e osi. Se whengainga lava e osi, o lona winga. O lai whaatau nu uina ni mire le no whaeto e ian nei. Le fesu ia iei ofu. Ia ma ta pe le manu. Ma whai ele whengainga lea. Ma wha malingi na ile toto. Whai mai la. Ia ua osi e Jonatana le whengainga ma tā vita. A wā ua alofa ia te ia. Pei ona alofa o ia te ia. Ua tō e se fo i e Jonatana lona ofu tala loa. Na ia te ia. Ua foa i atu ai ia tā vita. Malona ofu tino a toa malana pelu, malana aufana, a toa malona fusi. O mea umalava ia lena ave e Jonatana ono le vaenga leo le whengainga, e tō ina atu e ta ua toa ia te oe, o au mea, o au ia, o te tū mo oe, e te tū fo i mo au.
Tu sala lo foi mer tala ta vita. O lo uma losi uma. O le wo utu uina atu ya te oe. O te pui pui ia te oe. O le winga le o le whenga le le o whai i ona tana mta vita. O te pui pui ia te oe. O te tū mo oe. O te whaia mea sili mo oe. Lela na ofo i ona tana ia ta vita. Whamaila ia. Ua alu ta vita i mea uma. Ua awina ai o i e saulo. Ua whaataunuina i lona amio. Ua to... Ilana amio ua to fia fo i o i e saulo e pule i au ua fia i a te ia le nu uma a toa ma au na saulo. Ua mai ila tou ina ua fo i mai ta vita nei le fasinga o Filistia. Ono atu ai leo fafine mai a ai umo Israelu ua pepese masisiva. E whaafita ia i le tupo saulo matopa. Male oli ma apatangi. Ua langi fetali ia i fafine i o lātou siva, ua whaiane, ua fasia e sauro, au to afe, a o tā vita ana se fulu o afe, ua ita tele ai sauro, ua leanga i a te ia i a upu, ua whaiane, ua lātou tu watu i a tā vita o se fulu o afe, a o au ua tu umai i a te au o nā o afe, ua toe lava ona ave ia te ia o le malo, nā fua mai i lea lava aso, ona lama o saulo ia tā vita. Lea na batu le tala lea, ia e loa ai, le tā ua o le whengainga lea la utamu whai, ia e whanongolongo se, ia e maua le ano le tau vali atunga. I luma le lua Samuelu, ino ua o mali tala i luma le lua Samuelu, lona ma tā upo e wha, upo e wha, le ua o ile tala ino ua oti o nā tana, oti ma saulo, foi mai, o yo nā tana le atali o saulo, sa ia te ia lo nā atali i ua pipili i o na vae, sa lima o na tausanga, ina ua o atu ai le longo ia saulo ma i o nā tana na Israelu. O na avae le ia te ia e le na tausia ia te ia, ua sola, ua o ina whaatalise o na sola, o na pau ai lea o le tama, o na pipili ai lea o ia, o lona ingoa o mefi po seta. Amen. Hallelujah. O yona tana, lena whaifea ngainga ma tā vita, e iei lona atalii e no ia mefi poseta. O le atalii la leo yona tana, lena whanau, foi mai ina o le lima o tausanga o le tamalea, ai ina o atu le tala ua oti ia sauroma, foi mai ua kango le afoi, ia le fafine lea, ua piki lunga le tama, uka moe, ai ua suru le fafinge, lea la ua lea ngai vai ma pipili e lava ia foi, ia mefi poseta. Amen. O te mana ia te oe te va ai le tā ua o lea, o le mea ta o le whengainga, tauranga, po o le whengainga, le covenant na whai le toto, e ese le tā ua. Ina ua pipili le tama lea, ona o saulo, pa e whai tau tu atu, na whai saulo i ta ngata o lona ainga, auange i koe pipi i se si a kāwika. O ngolea, o le kama e ngake whasia, o lau ka mwhai kāwika e whasioti lātou. O lea la, ua o fo ina ua o atu le tala ina ua oti saulo mo yona tana. Ua manatu ai fo ia mefi po seta male whawhine le tu tonu i, o lai mana o ta vite whasioti mefi po seta. O le manatu le na, o le iai mefi po seta. O le mafua anga le na, wala i ona sola. Su ele me feo lai. Ai awade ngalo ya tautou, e iei le whengainga le no sia i ona tana mata vita, o le whengainga i le toto. Amen. Le whengainga na tu upuai ma avatu o te pui pui a te oe, e te pui pui fo i a te au. Amen. Wo o mai le tala i luma i le, lua korenito, o lona mata upue, whapupu u tatu tala. Wo o atula i luma i le lua Samuel. O lona mata upue iwa. Foi mai o lewa sa ili le tupu. Sa ili tā vita. Po o iai se isi. O le ainga o soru toi fa mai. Ua fesiri ane tā vita. Pe iai se tasi. Ua toi o le ainga o saulo. Ina ia oua lofa ia te ia. Ona o yona tana. Amen. O le manao ia tā vita. E su e se isi e toe ave iai lea. E toe whaatau nuu iai lea nga le lei. Ono le taulanga i le toto lea na la whaia mo yona tana. Amen. Fo mai lea ia.
Sai le aingo saulo le au na ingo ya sipa. Ua lātou a ami ia te ia sau ia tāwita. Ona whai atu ai leo tupu ia te ia. O ai oe ea o sipa. Ua whai mai o ia. O au lava o lau au auna o whai atu le tupu. E le o toe ea se tangata o le aingo saulo. O te whaia le alofa o le atua ia te ia. Ona whai mai leo sipa i le tupu. Ua toe se atali o yo nā tana o lo o pipili o na vai. Ona whai atu leo le tupu, o whea o iai o ia, ua whai mai sipa i le tupu, whaauta o lo o iai o ia i le aingo me kiro le atalii o amuelu loto para. Amen. Te mana ia te oe te whaile le atale tau vale atu. Ua wheau atu e le tupu o tā vita o na lātou au maia le o ia mai le whale o makiro le atalii o amuelu mai loto para. Ua sau me fipo seta le atali o Ionatana, le atali o Saulo ia tāvita. Ona whaapa ufa o ai lea o ia ua ifo. Ua whai atu tāvita me fipo seta ua whai mai o ia whaauta o au lava lau au auna. Ona whai ane leo tāvita ia te ia. Aua le fefe, awa o te anga le leilava ia te oe, ona o Ionatana louta maa. O te toi tu watu lava i a te oe le whanua uma o Saulo, louta mā, a o oe ta te aifa atasi mā u i laula o ai e le au noa. Amen. O na ifo lea o ia mawhai mai, o ai ea lau au auna ina ua e le sila sila i le urimate, ua e le sila sila i le urimate, pei o au nei. Ua wala au le tupu ia sipa le au na Saulo, o na whai atu lea o ia te ia, o mea uma sa ia Saulo malona a inga uma, ua ou avatua i le atalii o loua lii. Ia e whai ngā luenga i le whanua mo ia, o oe mo atalii, mau au auna, e te au maia fo i mea e ai ma le atalii o loua lii, ina ia ai o ia. A o mefi po seta le atalii o loua lii, e le au no ona ai o ia i laula o ai, sa ia sipa o atalii e toa se fulu ma le toa lima, ma au na toa lua fulu, ona whai mai le o sipa i le tupu. E pei o mea uma ua whetalai mai ai loua lii le tupu i lana au auna, e whaapea lava ona whai e lau au auna, ua whaapea atu le tupu, e ai mefi po seta, e le au no i laula o ai, pei o so le whanau o le tupu. Sa ia mefi po seta si ona atalii iti, o mikalo na ingoa, o i lātou uma sa mau i le a ingo sipa, sa au auna i lātou ia mefi po seta. Sa nofo mefi po seta Jerusalema, au wā sa ai o ia e le au noa, i le la o ai o le tupu, sa pipili fo i ona vae lua. Amen. Ia le la ulatu la e vatu le winga nala, i ona o tama whai whamatala atu, le mea ta o le whengainga. Na whai le whengainga i ona atana matavita. E whengainga i le toto, o mea uma lava na tuuina ato i ona atana ia tāvita, ma o mea uma ia, o to tonu o le whengainga leo le toto, amen, o le toto lo o iai le ola, amen, le lau tamu whaita no le tā ua o le toto, o le whengainga le na whai le toto, amen, i to tonu i, na mafua ona uma lava o le ola i ona atana, o lea la ua safa solo le lona atali o yona atana. O lea o le atali o le tupu. Actually o le atali o le tupu. A lea ua alu ai o le polonga. Ma sola solo. Malona le iloa. Lai manatu a o ia. O lai mana o ta vita e fasioti a te ia. Malona le iloa. E le ai. O lai manatu ta vita. Ia faaola ia te ia. Ona o le whengainga le na whai ma yona atana. Amen. O le ale ata leo tomo whai e vari tu i. O iona atana i to tonu o le tala atoa lea. O ia leo le ata o Yesu. O tā vita, o ia leo le ata o le atua. O iona o Saulo, o ia leo le ata o tangata. Amen.
O iona tana la, o ia iai lona i tui o ia saulo, e iai fo i lona pi itanga ia tavita, i lona i tu ia tavita, e iai pe o Yesu, e iai lona i tu tangata, e iai fo i lona i tu atua. Amen. O le whea ngainga lena whai e iona tana matavita, o le whea ngainga lena manuia ai le tamo mepi, o mefi poseta. Lena manuia ai, e whaila ina ua whaile whea ngainga le i tua le a. Lena whai e ile toto, le whea ngainga ile toto. O to tonu o le whea ngainga lena, o loo iai to tonu mefi poseta. O mea umalava na whai e tāvita, lena i nei, na whaatau nuu i lea, ono le whea ngainga ma iona tana. O le iai to tonu mefi poseta. Amen. O le whea ngainga la nana whai tua le amatanga. Ina ua hoola i le teimi lena toe au mai e tāvita, o lai manatu mefi poseta, o lai hita tāvita ia te ia, ma o lo manao tāvita fasioti ia te ia. Amen. Tala tusi pa ia fo mai ua o maua le tangata e tuso o maa loto, le wha atu sai tāvita i le tala lea, o lai vali mai ei le ata, peo no whai atu o le whengenga tuai, wha mare tala Yesu, o lo o wha atatau ia te ia, o lo o tuusia e wha atatau ia te ia. I to tonu la o le tala lea, o le au mai ai, o mefi poseta, i le whengainga lea, o le ala ua toi whaafo i sia ma ave mefi poseta, a ai ma tāvita pe ai to tonu la o le avo la o ai o le tupu, ma o manuia uma lava o whanua ua toi whaafo i uma i ai. Ona ai se a, ele ono se a mio, ele ono se mea na whaia mefi poseta, po o se a mio tonu a mefi poseta, na mafu aino toi maua ia mea nei. Ai ono ai, ono le whea ngainga i le toto na whaia ma iona tana. O iona tana, o ia leo le ato Yesu, i to tonu o le tala lea. Amen. E whaape nā foi oe mau i le teimire nei. Ina ua whaia e le atua, o le atua la. Na toe sau a le atua, o ia na sau a vea matangata o ne le mawhai o na whai pe whaia se mea ta o se whea ngainga. Amen. I le tino le nei. Ma e le ai fo ise ise ma whaino na whaia. Na o le atua lava. Na tango ala le atua ia. To e sau a le atua ia liu tino tangata. Ma to e alu a le atua o ia o le afoi. Ma ave lona toto. Na ave ale lona toto to e alu a ia to e maliu. Ma to e sau na ia to e tu. Ma to e alu na ia to e ave lona toto. Prisen lona toto i le tama. I to tonu la o le taulanga le na. Le taulanga le nana whaia Yesu, o lai ai to tonu oe. E pei foi ono iei o mefi poseta, i to tonu o le taulanga ta vita ma iona tana, whapena foi ona iei oe i to tonu o le taulanga na whaia Yesu. Na saula Yesu e whai le taulanga i le toto, ma alu e ave le toto i le tama, o le toto lea, whai mai e le mana o i toto o manu. Ai mana o lea, le toto lea, o le tamai maa moe. Le whaatusa ia Yesu, o le tamai maa moe la, o le atata, o le whenga fau o Yesu la, le na vari a toa mea le whenga tuai. E sau mai lava i tua le kenese. Se ia o ai tua le tusia whaalinga, na o Yesu ai o ngā tutonu iai. Amen. E aunga uma lava me uma ia Yesu, ono Yesu o ia leo le wha moe moenga ola. Ma ua na o ia foi. Amen. Le wha moe moenga o tangata uma. Le ai lava seisi. Yes. Le ai lava seisi. Po o ai lava le tai o le. O le tanto nunga o lo iai nei. Se tanto nunga o le popular nei taimi tonu le. Mohamed Martelo tanto nunga le nei. O ai uma lava i lato. E lea. Lato tele i maliu pe lato tele i whaia le whenga inga lea ma lea tua. Amen. O le whenga inga lea na whaia i o nā tana matavita na manu ia ai mefi poseta. Ma toe a vea ai o ia ma ai le la o ai o le tupu ma ia toe maua uma manuia. Manuia o lona tama, ma manuia o yo nā tana, manuia uma o yo nā tana, na toe maua uma i mefi poseta, ono le whenga inga na ia whaia. Wha pe nā fo i la tā iai fo tātou. O le whenga inga lea na whaia i Yesu ma lea tua, lea na whai mai tatou o le tusi lea. Amen. A tonu e o mailo i e whaitau atu lola mata upu lea le lua korinito. Amen.
Te o saulau fai tau o malua ko ni tolo na mata upu e lima. Fai upu sfumar fitu mar sfumar valu. E te iloa ilo le winga, fai mai. O le nei a fai o ya ke riso se tasi. O le tangata fauia ua mawai mea tuai fauta. Ua faa fauina mea uma. O mea uma foi mai le atua ia. Ua uma ona faa leleia e ia o i tātou ia te ia. Talu Yesu ke riso. Ua tuuina mai foi ia te mātou le ngā luenga o le lelenga. O ia, he reconcile us back to him. Na tango ale atua ia, to e whaile le lenga o ia, o ia mai tātou, e ala ia Yesu na to e sawa, o ia to e whaile le lenga mo i tātou, le ai ma se mea tangata na whaia iai. Le isa umea na whaia iai, le isa umea na whaia iai. Ai na sau Yesu e olo o ia o se tangata, ina ia mawhai ona so o le toto. O le toto la lena mana o le atua e toe o tonu i. O le toto le tamai maa moe po le toto Yesu le toto pa ia lea. Mea le nana la ina lea whanau mai se tamaloa and whanau mai the seed of a woman. Whanau mai ina ia sau lea the pure blood. Le toto mama lea, le toto lea ngasala ile o yeile na turo o atamu. Lea lana la iona whanau Yesu le lalolangi le nei. Na saula Yesu o le toto le na o ne peno feto se taimi lava ta ua ile upu covenant is talking about the blood. O le covenant o le toto. Mele na ele ina whaingo ina o le old covenant o le whea ngainga tuai. O le whea ngainga ilea i toto o manu. O le whea ngainga fau o le tala no i le whea ngainga i le toto o Yesu. E lua la whea ngainga ia. Amen. O le ata malona whaatau nuuina. Fa mai leo Yesu, no o sau e whaatau nuu tusi o le tū la whono ma au perfecta, ma salamo lo whaatau ia te ia. Amen. Fa mai le sau e whaalea o ngaina na sau e whaatau nuu. Aisea, o lana sau umalava folanga ma polo misia lea tua. O lea lana sau do Yesu e whaatau nuu. Ia mea umalava na. O lea la, o manu ia umalava la. O lea ia Yesu. Amen. O le ola e whaavavau, na le mawhai ona toe o iei tangata. Lea ua maua ono Yesu, na sau Yesu whaato i lalo satani, whaato i lalo Yesu leanga sala, ma whaato i lalo Yesu leoti. O lea la, fo mai tala tuspa ia, mai tala Ioane, whaauta le tamai maa moe, na te ave e seanga sala le lalolangi, wa ave e sea Yesu leanga sala o lalolangi. Amen. Wa toe whaia i Yesu le leinga ma le atua le tama. Fa mai la ia, wa toe whaatuina mai fo i le atua o ia mai na ie uoti. Amen. Fa mai tala tuspa ia, wa whaatuina mai le atua Yesu mai lona a au. Amen. Hallelujah. Taimi lena ta ua tuspa ia, wa whaatuina mai le atua i tātou mai lona a au. Because it's so important pa tango fai tau tus pa ia must study through the scriptures. Ina eva ai matala Yesu a o tuli te moni mai le pinki po le finka o le atua, mai le tamatama i lima o le atua. Lona winga, ina ua tuli e le atua le ti Apollo, a inga fiki e le akua long kam kama i lima le lea mariki Apollo lau langi. Yeah, for mai tala nai fitalenga Yesu mai au kulia mai le tamatama i lima o le atua ta pinki. Ai ina ua whaatu e le atua Yesu, na ia whaatu mai lona a ao malosi. Aisea, amen. Ina ua tango le atua e whaato i lalo le oti, ua tango Yesu whaato i lalo le oti. Ina ua tango Yesu e to e whaatu mai Yesu mai na ye oti. Ke longa inga whiawhi limo le atua. Amen. I lona malosi ma tango lo le atua to e whaatu mai lona alo. Aisea, ona fo o le teimi na whaatu mai Yesu, e le atua lona alo Yesu ke riso. Fumela tala tuspa ia, wa tātou tutu whaatasi mai ai maia, wa tātou no nofo whaatasi maia. Amen. O le teimi na whaatu mai Yesu, na toi whaatu mai fo i matātou. Amen. Fumela tala Yesu, o le mea o te iai, o la iai, la fo i tātou te a. O la fo i ai, o le mea ina ia, o la fo i tātou. E ese le tā ua o le tātou i loa, le whanau mai o Yesu, ma whaato i lalo i nai le oti. O le taimina le nei, ka ke ola le olanga ngei, e ese loko fia ka ke ola, wa a ho le no tauti, o le wha moe moe nga ola le na, ina i o tātou toi tutu mai le tino e le pala,
ae ola e whaavavau i le oli sanga o le atua. Ae auane o tātou wā, o le taimira le nei, o le mea pito i sili ona tāua. I le taimira nei o le tātou whiola. O Yesu ma le toto o Yesu. O le toto o Yesu o le theanginga lea, o loo iai le mana. A o lona whanau mai le lalolangi le nei, e tāua lona whanau mai le lalolangi, ona o i na whanau mai ei le lalolangi, le wha moe moenga ola. The hope. O le wha moe moenga le nei, o kākou malawa so o se talitonunga, o atu nuu ese mangangana ese, whamere tala lea tua ia Abraham, o so o lau whanau, ea, e whai ia ma wha moe moenga ola. E manu ia ainu ese. Amen. O Yesu la, le nā lai o na maua e tātou, le ola e whaavavau. Amen. O le ola la e fo ila le si e lua tau no unga o tātou i lua fo, le tano o tuspa ia. O le ola e whaavavau. Ia po le ola e whaavavau. Lili e whaavavau, le ola e ili le afo. Ile afi le tano o tuspa, le tano Yesu fo mai e afo. Afi o lo mata na e mafua iona e aluseo, di mea ve se lo mata. Afi o lo lima fo ina e to sina o e te aluseo, di mei sidi le kipi o lo lima. Ona mafai o afo o saunoanga Yesu pe afatau ia se odi. Ai sea, tire o tau whaafefe. Ono lailo Yesu, na sau e lave ai mai oe mai aua te alua i o. O le wha moe moenga le nā, mai le e whaavavau fo ila o. Se va aile te leo le manuia, o uma na whaia Yesu, ne whaola tanga mo oe ma uma. O uma na ia whaatau nuu, ma ua ia whaia mo oe whamaila ia, ua whaile nei mo oe. A o lunga o ia re sātau, ua whamare whetalai ngā Yesu, lo u tamahai. Ai sa me ue tu la whae tea. Ai te ua whai mai whetalai ngā Yesu ina, tupi. Ai rei tōla na mana, whai mai, ie e wha maa ngalo ia te ilato. Hawa wa lato le iloa le lato mea ua whai. Na whai alai e Yesu le whea ngainga i lona toto. Na saua o ia ma maliu, ma whai le whea ngainga i le toto ma ia alu ave o ia leo staulanga. Na ia whaia uma mea uma nei mo Kevin. Ina ua whai e me whipo seta le whea ngainga ma tāwita. O lai ei to tonu o ia e o nā tana le whea ngainga ma tāwita. O le to tonu o le whea ngainga nā, o lai ei to tonu me whipo seta. Ina ua whai e Yesu le whea ngainga ma le atua le tamā i lona toto. O le whea ngainga le nā, o loo iai to tonu Kevin, o loo iai to tonu tātou umalava, o le whaolatanga, o le tātou ti to tonu o le whea ngainga le nā. Le mea le nā e tāua i lou malama le lei, i le whea ngainga ma le tāua o le toto o le tamai mamoe, o to o tele nisi, o le o toe launga ina le toto o Yesu. Ma le mana i le suafo Yesu. Lord of tele nisi e lato tele o toe whaataua ina le toto. Ai a e malama i le tāua o le toto Yesu. Ai sea, ono le toto le alana tala noa ma vali me le whenga inga tuwai. Se ia ho o atu se whaalinga. O la lava e tala noa i le toto o le tamai maa moe. Ona alangala i o le wha moe moe nga ola. Ina ua vaai e Ioane whai maila ia. Ua la tau pe pese fo i le pese fo ua whaape atu. Ua tatau lava oe ina ia e tango i le tusi ma tatala i ona wha mau whailonga a wana whasia oe. Ua e whaatawina fo i mātou i lou lava toto. Mole atua. Mai tu a inga mangangana ese manu a toa mātunuu. Ua whaia foi e oe i mātou matupu, ma whai taulanga i lo mātou atua, e whai foi i mātou matupu i le lalolangi. Amen. Hallelujah. Ia tātou ave le vi inga ia Yesu, o le vi inga le a tātou e ave ia Yesu, e tatau i le tamai māmoe, i le taimire nei. O le tātou te ola o Yesu o i o le tamai māmoe. A e toi whai tau wha solo lau whai tau lalo. O na tala noa la ia whai mai o i o le leon no yuta. O le teimi e toi whai mai a Yesu, e sau o i o le leona. E sau la o i e sau wha masino. O inala, e le toi sau o i o se mamoe. O le teimi le nei, o i o le mamoe. Na sau o i e ave no na toto, e lave ina i tātou. Ai a tātou le talia ina, o le tau langa la. O le covenant, po o le whenga inga. O le whenga inga e lua i tū.
So se whengainga, e le mawhai ona e whai ato tasia se whengainga. E te tau ona lua I tu o le whengainga. Wa tanga o la le atua whai maila na whengainga, ua au mailo na alo pele to atasi. Ua maliu ma le toto le man. Wa au mai wa whaapea mai Yesu, o lo uola lea. O mea o manuia tau, o manuia whaatau ia te au. O le wa ofa mai e le atua, pa wa au mai mai le atua, manuia o lo na alo pele to atasi. Wa au mai la ia te oe. E pe ono fai tu e lua I tu o le whengainga. Lea la wa au mai e le atua, lana vaenga o lana taulanga I le tangata. Ai o le fesili e te talia ina le whengainga. O e agree e fai le whengainga. O conditions la le whengainga lea. E ofo ina atu fo I lo tangata I le atua. Ma lo walofa I le atua. O whamele tatu sipa ia. A wā ua whaapea lava o nā lofa mai o le atua I le lalolangi. Na ia au mai ailo nā lo pele to atasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua ia le ola e whaavavau. Amen. O le taulanga la le atua na whai mai le lalolangi. O la fo ia expecte le atua. Le tangata na te talia ina le taulanga. Whai mai la ia. O I latou uma o e na talia o ia ma whaatua tua ia te ia. Na ia avatu ai o lea manuia. E tā ua ai I latou o whanau o le atua. Amen. Na o le tasi lava le tangata, e te talia ina I lo wolanga, na o Yesu, a vea o manuia o malama la tau Yesu, e maua oe, o le whea ngainga Yesu ma le atua le tama, na ia alue ave ilo na toto, o lai ei to tonu oe le whea ngainga le na. Mena na mai ei, na whaatau waa ia te ia le maa, ono le wha moe moenga ola na ia te ia. Na halua Yesu ma tele noa I lungo le sātaro, na whaatau waa ia te ia le maa, na te ena tangata, ma le ama na iam na wheanu ma sasa ia te ia, ai na halua I le sātaro, whaito atasi a le taulanga, ma halua avelo na toto I le tama, whamila ia, wa whaatau ma iai I tātou. Amen. Wa whaatau wina mai I tātou le toto. O lea laua, wa lea toi ave I tātou ma fili o lea tua. A o lea wa ave I tātou ma manuia, ma wha manuia. Ono le whengainga lea. O le ona e lea tua lana whengainga malo nalo pele to atasi. E le I sau o I o se angelu, ai nga sau o I o le tangata. Ina ia la vea I le tangata. Amen. Lea lana sau a Yesu e whai o iora tangata. Praise God. A whai la e yeise isi e tatau iai le vi inga. Whai mai la ia ua tatau le vi inga I le tamai maa moe. Amen. Le wha moe moe nga ola. Whai mai la ia. Whai mai le whetalai ngā lea tua. Ia Abrahamo. Tua Genesis 5. Wha uma tua I. Amen. Whamai le tala lea tua. Ua mawai ia mea, ona tulei mai leo lea fionga Iova ia Abrahamo I le whaalinga u whaapea mai Abrahamo e, aua e te whewhe, o a unei o lou tarita, o lo utau I e matua tele lava. Amen. Ona o lea tuele e iso na ofu e tuu ina mai a Abrahamo ma iso nga suru ngā kiki e pe ona whai e ona atana. Lena tango I ona atana au mai e lafo ilona suru ngā titi, mai malona ofu tala loa, ua ave ia tā vito le whengainga. Ina ua sau lea tua e whaide la whengainga ma Abrahamo, e le ise ofu lea tua e tō ina mai ia Abrahamo pe mai, e whamere tala aifo, a lea tua Abrahamo e, aua e te whewhe, o au nei o lou tarita. O lou tau I e matua tele. O lou tau I e matua tele. Fo mai, o hau o lou tarita. O mea umai o le ofu ia le tōina I o mea fo I e pui ai o le taimere taua. Wa fo suru ngā tite suru ai le pelu ma mea o whai elo ofu tau. Le lana ave I ona tana ia tā vita. E pui ai tā vita. Ai sau le tua ia Abrahamo fo mai ea. Fo mai o hau o lou tarita. O hau tu pui oi. O hau o lou tau I tele. O mea umata wau, manuia I oe. Ai ina ua ola I luma, le tusi na I luma atu, I think, Genesis 5. O leo sau le atua ave lana vaenga o le whengainga ia Abrahamo. Matua ia, manuia I Abrahamo. Ai ina ua whanau isa ako ma, whanau isa ako, na manao fo I le atua, e tau mawhai e tofo Abrahamo, pe tutusa la lana foa ia Abrahamo, ma le loto Abrahamo ia te ia. Pe tau si Abrahamo le whengainga ia te ia. Le nā laina ave isa ako.
na vai tunga le tua aonga le kaofia o laua makua I kongu le loko Abrahamo o le aia fasio ar tamale avelan taulanga I le tua amen ta ofi mai lo le tua fo mai o le wo iloa le wo iloa amen ona la fu na tofo mai le atua Abrahamo pe tu sala fia ngai lua o lo na alofa mai o I o le fa manuanga I Abrahamo ma au mai manuia o mai Abrahamo pe tu sala ma le alofa to Abrahamo ya te ia ona avea ila I o le fia ngai ale tangata ma le atua o ina vali mai le ata o le atua ma tatou I le fia ngai fo e ala ya Yesu o le ua tu mo I tatou amen o Yesu la malona toto o I o le whengainga fau o tātou iai nei fo mai la I o tala Yesu o le nei ipu o le whengainga fau o lo utoto le nei e whai ma wha amanatunga amen o le toto o le whengainga fau new covenant amen o ia la o le faa moe ngolo, o le toto lea, o le iai totonu I tātou umalava I le whengainga na whaiai. Whamanuia lea tua ia te o tau. A whai te whiatalia Yesu e vea mali I ma whaola I lo wola ma soifua. Ia I le nei I tū la, pio no whai atu o le mea pito I siri na tāua. E lua I tū, e au mai e lea tua lana taulanga, lona alo pele, a o oe te talia. E tutusala le alofa mai o le atua fo mai a wā ua whaapea lava na alofa mai o le atua le lalolangi wa ia au mai lo na alo pele to tasi. E tutusala le fo wai mai o le atua e ala ilo na alofa ia awana e oti maloa alofa I le atua. E ala ilo talia o le whengainga ma ofo ina atu lo wola I le atua. A whai e te fia whai ale te talo, fo maila I o le tala tuspa I o I lato umo e tantoni o lato loto, ma tau tino o lato ngutu na whaato ina mai o ia mai na ye uoti. E ho o tuaile hola, fo mai e tantonu le loto e o maila ami o tonu, o le tau tino le ngutu e o mai le hola. Amen. Fata I tai mai upo te talo le nei, pe a whai te fia whai ale te talo le whaola tanga, te talia ai le tau langa, lea na fo wai mai e lea tua I lona alofa, na ia au mai ai Yesu, e saunia le toto, ma e whai ai le taulanga, e manui ai oe. Ma e nofo tupu ai, ma e ai le lao ai o le atua. Amen. Whatai tai mai upo te talo le nei, le atua le mātou ta mā, wa o la ngona lau upu, o a o le tangata anga sala. O te vala au atu ia te oe, ma lo whaatua tua, ma lo tali tonu, wa e whaatu ina mai Yesu ke riso mai na ye uoti. Wa o talitonu fo I lo loto ma wa o filifili e avea ai Yesu ke riso lo walo pele totasi e avea mali I ma whaola I lo uneola. Wa o salamo ma wa o talitonu o Yesu ke riso o ia o leala upumoni maleola. Wa o whaatu tua foi I lau fetalainga. I laua fionga e te le tulia o I lātou o e o atu I a te oe. Wa e whetalai foi e te lavea ia I lātou uma o e vala au atu I lou suafa. Yesu e te lavea I a te I lātou. Tama, whaafetai mō lau whaolatanga e ala ia Yesu ke riso. Ono le suafa o Yesu ke riso o vala au atu ai nei. Amene ma amene. Le tuola mātou tamā, whaafetai mō lau upu, whaafetai mō lau whanau, whaafetai mō Yesu ke riso lo mātou, a lii mo lo mātou whaola, whaafetai mō lo wa lofa I le lalolangi, wa e filifili ai le tangata, e te sau e whai le tongi ola mo ia, ma ua e maliu, ma ua e whaamamaina o mātou wanga sala uma. Tama, o le whengainga I le toto o Yesu ke riso, le whengainga lea mātou te olai, mātou te manatua pea, e o mai le whaavavau, o lo mātou whaamoe ngahola lea tama, whaafetai Yesu I lo toto mataua, wa whaamamaina ai o mātou wanga sala, whaafetai I lo maliu, whaafetai mo whaalavalava o malolo ai, whaafetai wa umona e tutongina le malolonga mo mātou manganga. Whaafoi le vi inga I la o fio, ono le suafa o Yesu ke riso wo le mavala au tu ai nei. Amene ma amene.
Hallelujah. Vi ia le tua sa moa, whaafetai le nei a wanoa, whaapeo na maua tātou te toi mafuta ai, ma toi whaasoa i fo i la fionga pa ia le tua, ia awalava, ia le tāua o le toto o Yesu, o ia o le aunga o mea uma, mai lava le kenese e tautua le whaalinga, a whai e tele maua Yesu, e te whai taua e tele maua Yesu, nā lai se selo whai taunga tus pa ia. Ai o mea uma lava, Jesus is the center of it all. O ia o le o ngā tutonu. Aua ne ingalo ia te oi. Le toto Yesu malona tāua wa mamama ngalo o tātou angsala. Le thea ngainga lea. Na manuia me fiposeta ono le thea ngainga i o nā tana matavita. E manuia oe ono le thea ngainga Yesu ma le tama o Yesu o i o le atali o le tangata na ia fai thea ngainga ma le atua le tama ina ia maua se manuia oe mau. E le oita le atua ia te oe. O lai mana o le atua ia e maua le manuia e ala ia Yesu o lana mioton. Wa tau a miotonu ina ai oe. Wa faa ofuina oe i le a miotonu a Yesu ke riso. O na manuia uma foi. Wa faa manuia ina hai i tātou. Mea uma fo i le vi inga ia Yesu. Ono Yesu. Amene ma amene. Whaaftaina mafuta mai. Kevin uruiva le nei. Tātou tai whailo hai. Se teimi o lumanai. Pe ataita i atu le tātou wola masoifua. I le alofa mleanga leo le tua. Wha soifua ia. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you're sowing the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found, who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good
sowing the good seed.